Listen and repeat. Слухай і повторюй. To do sports. Займатися спортом. To do one's homework. Робити домашню роботу. To play games. Грати в ігри. To ride a bike. Кататись на велосипеді. To skip. To watch TV. To go to the cinema. To be outdoors. Бути на вулиці. Say. Скажи. What do you like to do? Що ти любиш робити? I like to do sports. Read. Tom does sports after school. Том займається спортом після школи. He plays football on Monday, Wednesday and Friday. He rides a bike on the other days. Tom is a good pupil. Він грає в футбол on Monday, в понеділок, в середу і в п'ятницю. Він катається на велосипеді в другі дні. Tom is a good pupil. Том – хороший учень. He does his homework every day. Він робить домашню роботу кожного дня. Домашнє завдання. On Saturday and Sunday he plays games, runs and jumps with his friends. В суботу і в неділю he plays. Він грає в ігри, бігає і пригає зі своїми друзями. Tom does sports after school. He plays football on Monday, Wednesday and Friday. He rides a bike on other days. Tom is a good pupil. He does his homework every day. On Saturday and Sunday he plays games, runs and jumps with his friends. Choose and say, what does Tom usually do? Tom does. Що він робить після школи? Tom does sports after school. Варіант B. He plays football on Monday, Wednesday and Friday. Варіант C. He rides a bike on the other days. Він катається на велосипеді в інші дні. He runs and jumps with his friends. Work in pairs. Ask and answer. Працюй в парах. Запитуй, давай відповідь. What do you do after lessons? Що ти робиш після уроків? I watch TV. Do you do your homework every day? Чи робиш ти домашнє завдання кожного дня?
Yes, I do homework every day. What do you do at weekends? Що ти робиш на вихідні? Write and talk about yourself. Напиши і говори за себе. I usually do my homework after school. Я зазвичай роблю уроки після школи. I often play games, run and jump at weekends. Я часто граю в ігри, бігаю і пригаю на вихідні. I play football. Або що ви робите? Напишіть про себе. I ride a bike or skip. I like to be outdoors with my friends. Я люблю бути на вулиці з моїми друзями. Дякую вам за перегляд.